2-1 eru lokatölurnar í bráðabanna, þetta hljóta að vera ergileg úrslit. Já, þetta er ekki það sem vorum að stefna á. Þetta er alltaf pirrandi að tapa í bráðabanna. Bara típist hockey, ákveði klúður sem að varði í blálokin sem var til þess að þeir komist einir í gegn og skoruð. En ég meina, þetta er bara svona. En góður leikur fannst mér, þetta var jaft og spennandi, ertu ekki bara ánægð með leikinn svona í heilsinni? Jú, mér hans liðið standa sig vel, sko, en þú veist, það er bara þannig með jafna leiki að þeir geta dottið sér hvernig megin og það fóru ekki með okkur í dag. Og frekar lítið skora með við úrslit þessara liða undarfarið, hvað voru þetta varnirnar, markmennir, hvað var þetta? Ég myndi halda að þetta hefði verið bara uppstillingin á liðunum, sko, við fórum með meiri varnarsinnari uppstillingu inn í þennan leik, heldur en áður býst ég við. Liðin farin að náttúrulega þekkja inn á hvort annað og hérna bara tölurnar sína sitt. Það voru ákveðnir menn sem voru að setja nánast öll stígin hjá SF og ákveðnir var bara tekin að reyna að halda þeim í skefjum og nýta okkur frekar hinar línurnar sem sóknar skotmörk. En ykkur hlýtur að fara að þýsta í sigur, það er orðið einhver síðast eða ekki? Jú, liðið er náttúrulega alltaf þyrst í sigur, sko. Það er engin hérna vanhugur í mönnum. Ég er ekki alveg með á hreinu hvenær við unnum síðast leik en Þorstinn er til staðar, sko. Það er bara stundum svona þegar liðið er í einhverju funki, þá er erfitt að ná því upp en ég er full að trúa að það komi eitthvað mér vitur, sko. Bara í næsta leik jafnvel. Hérðu, gangi ykkur vel með þetta. Takk. Richard Kovarik. Okay.